Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman. Kali ini saya akan membagikan video tentang dunia alat berat jenis ekskavator tipe cat. Ekskavator atau mesin pengeruk adalah alat berat yang terdiri dari batang, tongkat, keranjang dan rumah-rumah dalam sebuah wahana putar dan digunakan untuk penggalian ekskavasi. 1, 2. Rumah diletakkan di atas kereta bawah yang dilengkapi roda, rantai atau roda. Ekskavator kabel menggunakan winch dan tali besi untuk bergerak. Ekskavator kabel adalah perkembangan alami dari penggaruk uap dan sering disebut power shovel. Semua gerakan dan fungsi dari ekskavator hidrolis menggunakan aksi cairan hidrolik dengan silinder hidrolik dan motor hidrolik. Dikarenakan pengaktifan secara linear oleh silinder hidrolis, maka mode operasi mereka berbeda dengan ekskavator kabel. Dan ini sedang melakukan perbaikan tanggul parit, isolasi pencegahan gajah masuk ke kebun. Perusahaan oke, terima kasih sudah berkunjung ke channel kita. Jangan lupa subscribe YouTube kita, semoga bermanfaat.